Todos iguales. 2-2. Perro muerto por acá. Mucho perro muerto por acá. Muy bueno. Son un par. ¿Ah? Son un par. Perro muerto. Sí, pues ya. Lo que pasa es que andan como quieren. Ya. Maestra de primaria. Sí. En el cuarto séptimo de la licencia temporal. Él era de la época de los militares federales. Él les robaba a los ricos para los pobres. Entonces ahí donde Allá en Corrientes. ahí donde en Corrientes. Cuando lo matan, sí, cuando lo matan a él, dejan lo degollaron a él. Cuando lo degollaron, la sangre y eso quedó ahí. ¿No lo habían colgado? No, lo degollaron. Ahí en donde es el baño ahora. Cosas que hicieron. Lo degollaron, dejaron donde cayó la sangre de él, que era roja, más su punzón rojo, que era de la época de Rosa, Sí. y ahí se hizo el santuario. Dale, salídalo. ¿Y qué tal anda la alarma? ¿Bien? ¿De la moto? ¿Y esto quédate ¿A dónde están los perros muertos? En Norteamérica se escuchaba mucho la blanca. todos los días? Antes de llegar al laburo ponía Rata Blanca. Ahí llegaba inspirado. Se ponía Caramante. Y la leyenda del hada y el mago. Ah, sí. Cuenta la historia de un mundo que vivía en el bosque un zarpate. Ahora sí. Cuenta la historia de un mago que vivía en el bosque que pasó ¡Perro muerto! ¡Uy, perro muerto! ¿4-3 estamos? Tenés el tapizado quemado. Ah, disculpa. 4-3 estamos. 4-3. Han dejado plata. ¿Plata tiene? ¿Sí? Sí, hay unas monedas. Creo que nos alcanza para la tita. Cuenta la historia del mago que un día en el bosque cantado de los perros muertos. ¡Perro muerto! ¡Perro muerto! ¡Perro muerto! ¡Perro muerto! ¿En serio? 7-5. ¡Perro muerto! 8 iguales. ¡Perro muerto! ¡Perro muerto! 9, 9, 9. 10. No me alcanzaba ahora. 10.
para dejar el caminotante inglés, para que el país se opulle apretado, gritando por Argentina. Argentina 2, Inglaterra 0. Diego Armando Maradona. Gracias Dios por el fútbol, por Maradona, por esas lágrimas, por Argentina 2, Inglaterra 0.